Kok Salai Grana ang live khaini ringya haipono kisa khaini mani sobo ringya phano ang khaini ge haino mo naka tam Kok Salai chup khai tongbai ai kok rok sana ba kisa angkhen rok bai kok sana haino phaimasi no PT status hello tol phungkaham i phungkaham thango phayo laipo gai te kaisa PT status tabuk khai tam khai tongsa dol tabuk ikon rok bai haino kok sawi tongo kok sai tongo kok borok RK production bahai tong kaham da kaham no tabu sorte hingke to mai khe phungni saka haipono diboni ke saiko nogo borok kwrwi ang no mui rok songnai tak live khaibai hingke mui rok songnai tongha ta lamsokmung mwkhang phunukgwi live khaidi khainai haipono tabuk ang first time ringya ba khaya kota olo khainai second time bo kiriti deborma ang saubai tamno sa mane kok sau ma kok ta haida ang buji mai tongha nakadi norkhe mai rok chabai khe phungni tam mui rok bai chabai kha sabai ta aram nangya mwkhang phunukya khe lamsokmung au aram nangya no wngnai phunuknai lachio ta tabuk hwnka hwnkhe ang mo khainai twi khaima blasa tesa fru khe nog no ang mwkhang phunukgwi no khainai kok borok RK production tamo time tam saka no twi kok sana ba mane jesan twi phano kok sariyangmo ang norok bai haini kok samase gete kaisa kok wngko oje nog no song competition khainai hinui ang seda 8 tarik jora hingke baksa hingke mia o rohor tongmai kha no hingke abono jora phulung chano bo ang saimanliya haipono nog rohorna hangke rohoi mano season 2 bo tabuk tisa shuru khainai hin tongta hingke je tabuk nog jora tongsak rohorna khe rohoi rwmani norok je song competition khainani hingke tamo mui rok bai mai chakasa dol ang phungo muiya bai kakamuk se chao amondorota lamsokmung ang nini babu siniya de ani babu mane siniya ang tamo gan ba sadi gan hingke group abo hingka khe nini khani ari abono rwchabdi ta kirti deborma isakha bai mui hingke muiya tei tei gangala bai thaipung bwchwlwi au thokna belai kheno ang tisa tongwi live mathakhrina hin tongo ani battery bo 44% se current bo kwrwi chingyango bisi nini babu bwsa SNJ mane sanjada James deborma bai nini mwkhang phunukdi
फुनुकनाय tabuk o live ang funuklak second time ang tisa live khaipru funuknai. Tongdi live kok ke production. Oh, nang tabuk ni porichori ke basini kata iko. Net pupura shuluan yango. Net maya. Live kok share so live khanya ringya ko. Aw live khanya ringya ko mon first time live khamen ni ba. Te boro ringsina ba. Kok ke production ni kami boro sing khamundol. Ani kami khai khwai shonkhola. Ni khe. Kaham de tong bai ti prasa live I kaham no tongo. Nangke kaham da tong. Kirti del bai chini nogo phai di mai chana bagai. Nong nogo phai to mano ni nok si chini ya ang nono bo kaham ke chini ya ke phai manglak bai ke phai ne ba. Saga tani para boro. Sabo ongkha sini bo mayang to ha kirti del mano. Kok share story. Tam saga. Bengtangka. Lamsok mung. Kaijak siri dak tipi tabuk asok no gomang tore tongba. Kaijak ane tabuk. Haipono tabuk kaijak ko. Ani poraro completing ya sang kaijak ya. Barsa. Zeoblik good morning, good morning. Ke kok ke production. O ani gabordi. Ano shinikha de dol. I shinikha ning mung rakes tang kamung. Kok share story kai ang siring ya live khainani. Ang boringnya no tahi. Mo ang bunyi help na hasyang live po dara. Gabon thani ang siringai nyai nah kangete da kobrok disclosure ni onar entry table ma bin thani bo ang. Oma haikeno bono bo help sani si ang o live phaimani. Seoblik ui bai ang nona hamsa go ble. Ble ke. Oh. Aw hamza ke hambai. Nono bang hamza gota. Depressel ni kaham no bai. Aw. Ni channel promotion mano. Ke kobro production. He ani channel ang kina hai promotion ro khaili eta tabuk. Khanya ko to khaimano haipono. Ang khaili eta. Barsa zeoblik maisa khade bai. Tamoni diboni da phungni. Phungni kai to sakha dibon jai kota. Norok bai tak live po kok sabai ka hanke. Mui songnai. Mui hinga hanke mui khumo manma tongo. Bufangni. Gabno no songori na hintongo tawon duru khaye. Lamsung ha poraro complete engna ke nana khai thangane tabuk poraro asuk porina nangriya. Nana khaya ba jispano buri phano khai thangtung tobo pora complete yang sang kaijak ya hintong hata. Kaijak phan thangtung to pora complete khaisi gana ko. Barsa jim phungni bai. I phungni kai mai chakha muya bai kakamuk awanduru. Mane kakamuk no baksa kamuk hino. Besi yang go nga kai kamuk hino ta nga baksa bai si kamuk hino. Kai kamuk nga kai
जोंखा अजे सिकामु koto greda abono kai kamu kino tase baksa ke toto bakin po abono Tipra life tuku ya khoda bai ang tuku khat taitim tuku wang phungai kino sajol tripura kaham no tabus jote he kaham no khota Barsa say oh thank you bye you welcome do kok sabai deba barsa gm bai ni number da hormano ani number bai kyang hornai rohok ange tag live dito rohok ange problem ngai ani kaisa video tong do tam jani khabang pok thangka tobo tongo ta sairi video kaisa ayang ti phadi ayang ti link rijak tongo whatsapp group ni ayang ti ang mai contact mano kiti dem bai ni kaile pan dawa invite dito bai do kaham kereng tongka ke ba riwan ta kaile pan dawa hai bon tab ka je khwang kubunyo kirti debor ma hinmani nini kami khe borong khasa man nin para borong khata barsa ji ani nana da bai ani number mane nini number ning nung tabok live nini number ikha ke nung problem ngnai tari dita text khairi diano ingko wa phano community post rok phano manta hnai ar thangi phano text khairi ta olokai nung oyang live ti rogoni ni number rikha ke problem ngnai hai diba ano text khairi di ambasa bai ambasani Tipra live sorry bai ang live phaimanliya charge sikrika aw doakon ani bo charge kini 39% chi lamsamong kaijak sidipi pura rok complete khainang ya kiriti dir pa bai nung ano siniya ihe sai simeng to kha ambasani kiriti debor ma ang sini simeng to ta ambasawa ni contact ko kiriti debor ma rok kiskere tongkhang ga ambasani ripika tongo mane borok je song competition khaina hine phaibai manta kiron mala tongo hamari tongo asang sinuwang ambasani borok no
Beauty table ma kiron mala no. Takai sini kata neng sasayang ge ano ba. Da kon hengkai tini ni live asuk jora tanyong kha. Norok no belai kheno hambai. Tinoro bai kok sawi tini onek khakchang ma mankhang. Gan phone bo battery rok kori kha 38% se current bo kori. Gaban bagai tini asuk jora tino. Next time bo phaiga hengke norok ano sininai ani mukhang rok nuknai. Barsa jempai ang nono text khai rikha. Da kon hambai text khaimang bagai.